Ane kekurenon Mercy Rono, ak ameng'unen Tulwab Bei, lakini amiten Germany, ameng'unen Germany at the moment. Atinye YouTube ak kekurenon Manager Chesgei. Tam ang'ololen en YouTube ele imuche komandaita chito. Mami kiy neui, kerkei ko kisoman, kerkei ko mesoman. Meine Hemd, meine T-Shirt. So T-Shirt ist meine T-Shirt, ist deine T-Shirt. Deine ist ni yako. Neng'ung no. So this is meine house. House, this is meine house. So kila mtu yeit kaa ilechi kong'ung. This is meine house. Yeah, is meine. In Germany, we speak a lot of German, but in English class, we speak only English. Kiasip awe korok. Ak kobo aker emet, aker ale umaya, alenchi any obwa. So, kiiwendi ko sukul? Kiawendi ko sukul. Kiawendi PhD. Kiawe ng'alekab biology, malaria. Kilen nee my love eng Germany? Meine Liebe. Meine Liebe. So, ameche imwochi your Liebe. So amwochini kongoi amun tindoi good heart, ako chito ne understanding, koberurin Kiptayat, siketestai kibur kora en kibagenge. Kongoi mising amun kaotachech. Yes. Chomong nebo iman. Orobokchigei o. Lechin kole. Sawa, sawa. Ra ngiro Mercy? Kikuren Mercy akinye? Yes, iyamune? Achomegei. Ak itinye tuyet kabisa neteni? Atinye tuyet neo. Kanisa bichu? Kanisa, biikab kokwet, choronok, kobun elelo ak elelo. Ako tomo koit as ichechu ko chekakosip ko, ya korib ground. Yes. So tomo ng'alek? Tomo ng'alek. Tomo. Yes. Ng'ete ra muriat katutiet. Akoi kong'et. Akoi kong'et bak. Kakoborun chomyet kabisa. Kakoborwon chomyet, matin ko kirawe for long. Ko kakoborwon kole takomi tugul koboto. Ak amwochini kongoi kora. Ak aleni otokotin kabisa. Okot yo mami kotokotin kora obwan compound. Yes. Iwe ano for long? Kiawe Germany, tama German. So, ameng'unen Berlin. Kirawe for 10 years. Lakini kitun anyon in 2016, anyokotisie kidogo kidogo, ko makituiye ak biik chechang en ireyu. Ak itya awege. So now, kong'eten 2016 now ko 7 years. Ko that is why ko kabwa kou noni. Moche kokeron, moche kokas kit neu olin. Ak aleni otokotin. Kimi tugul kibagenge. All right. Yes. So, ingen German? Yes, angen. Wie geht es euch? Wie geht es euch? So, ko kakimwa kele oamune. Yeah, wie geht es dir ko yon kemwochi chito agenge. Yon imwochini biik chechang ileni wie geht es euch? Kewolu ne? Mir geht es gut. Walu kunoto. Mir geht es gut. Ko yon kemwa oamune, kiboiboi. Yeah, ko mir geht es gut. So, kitakenin how long sinai German? Kitakenan 8 months. Ak kin ko katar 8 months anam acheng kasi, atabatestai en lugait amun yon kenyoru biik che ko-interacten, inetekei more kosir ndo yon kenetkei ak itya ibur. So kin ko kanetkei for 8 months, anam anyoru kasi, kitakeng'alal ak bichoton, ak atestai kora atanetkei German. So mi stepisiek konyil chechang. Sawa, ingen kakemwa chechang. Ameche imwa kainet ile kikurenin ng'o, mi biik cheisubin nguni. Okay. Labda makingen okot kele kinyi ano nguni. So nguni kemiten Tulwabei, a village kebore Tulwabei. Lakini en biik eleo ko Kapkesosio. Tulwabei ko kainet nekitaketau en kokwoni. Amun Kapkesosio ko kikimwa kele Tulwabei ongechop kokwet nekitikin en ireyu. So, ane kekurenon Mercy Rono, ak ameng'unen Tulwabei, lakini amiten Germany, ameng'unen Germany at the moment. Ako kainet nebo, atinye YouTube ak kekurenon Manager Chesgei. So biik alak chon kirokeron en YouTube nenyunet, kongenon biik alak, ko biik alak chon tomo okeron, ocheng'e Manager Chesgei, onyorwon en YouTube. Ak oker tukuk chechang chekirang'alalen. Manager? Nebo nee? Manager Chesgei. Manager ne manageni kila kitu. So iposteni nee en YouTube? Yeah, aposteni ele imuche konyorundo chito kasit en olimbo Germany. Ele imuche konyorundo chito scholarship en vijana chemoche kotestai en somanet. Ko kirang'alalen tukuk chechang kora cheu chondon. Tukun alak chekirang'alalen, ang'alalen kora ng'alekab society nenyon. Amun anan akompeareni ele burtoi chumbek ak ele kiburtoi ko biikab Africa. Kotam akere challenges che anan kebune echek, ak akere chebune chumbek, ak akonu maybe something nekimuche keyai sikotestai ko ki society, asikotestai Kenya. So, amun yon katestai society anan village, konoktokei tesetab tai kotatun koit Kenya mzima. Okay. Akere maendeleo kabisa. Hii ni Jerumani. Yani, dolait, dolait. Yeah. Hii ni dola. Hii ni dola, amun ngot kewakeni en Jerumani kenyoru rabinik che dola. Kenyo keweleli rabinik chebo Jerumani koik rabinikab Kenya. Ko yon kakewelel kenamas ketekse kouni. So, kimanda akichek? Asome biik eleo nia, tam ang'alalen en YouTube ele imuche komandaita chito. Amun yon kemanda, mami kiy neui, kerkei ko kisoman, kerkei ko mesoman. So long as itinye self drive en kit neimoche, ko koi iityi ele kikoit biik alak. Yes. So, sema in German, "This is my house." Yeah, this is meine house. Huh? This is meine house. This is meine house. Yes, this is my house. Meine house is something yako, ni yako. Yeah, meine. English kolen meine, yani small. Yeah, meine, lakini inoni kebore meine. Oh, meine. Meine. Meine Hemd, meine T-Shirt. So T-Shirt is meine T-Shirt, is deine T-Shirt. Deine is ni yako. Neng'ung no. So this is meine house. House. This is meine house. So kila mtu yeit kabilechi kong'ung. This is meine house. Yeah, is meine. Yeah, aleni this is meine house. Yes. Okay. Sawa, sawa. Ara eng family. Family nenyun ne miten biik, mi mama ireyu. So mama nenyun ni mother in law. Mom. Yeah, here is meine mama. Meine mom. Yeah, so mama nenyun ni mother in law. Oh, mother in law. Mother in law. Mama nenyun angen ale kotakomi oret kobwone amun ameng'une tulwet komosin le kibore Mokoma. Yes. Yamune mama? Achamegei. Kikurenin ng'o? Kikuron Sarah Soi, Josiah Soi. Oh. Tos imwa nee akobo chepteng'ung? Amwoe kongoi kabisa amun kikoribot Jehova akoi kot kakoit. Nguni kemi kibagenge. Kemwoe kongoi amun en banda tugul nekikorib Jehova akoi kot koit. Ko kongoi kityo. Tomo konetin German? Tomo any konetan German. Meche sikonetin akot nekilen iyamune, chamgei. Kongoi. Kongoi. Sawa, sawa. So, wering'ung namba ata? Namba 3. Number 3. Number 2. Number 2. So, inendet ko sister in law, tupcho ak my husband. Yes. Kikurenin ng'o? Kikurenon Amy. Amy. Nekilen any otupche ko sawa. Kikerke? Sawa. Ou kele atoche Mercy amun kikonyo keboiboenchi betuni eb raini. Kong'eten kingolanda bitonin akoi nguni, aleni itakat. Kitoche ak keboiboenchini inendet amun kakobwat betuni kou niton. So ni nee nebo shemeji nyun kora Mercy nyone. Oh, nekakuru tiendo? Nekakur, nekayoe tiendo as. Ko mami tiendet. Yes. Iyamune? Jesu. Kiwe studio? Tomo. Ikenyi ne? So, konin awekyi Jehova kongoi kora en nafas nemie neuni. Amun kachop Jehova sikobit kinyokeboiboenchi betut nemie neuni. Amwochi Jehova kora kongoi en Kap Evans, amun kingoba olimbo Germany, komobo koburyo kokeker boisionik chekororon. Kemwoini Jehova kongoi en noton. So, motinye ng'al, kainutikyuk ko Mercy Rono. Kanisa. Yes. Iyamune? Achamegei. Kurenin ng'o? Kurenon Pastor Amos Tonui. Pastor Amos Tonui. Assistant Pastor Kapkesosio. AIC AGC. Kapkesosio ko kaniset nebo membayandenyun ngunon, nani nikotachech en betutab raini. Na huyu. This family. Yeah. Tokoitu sadaka is? Iyo. Imuch ini yan kachang'a biik ko kou nondet amun. Sasa, nebo kiboiboi mising. Kiboiboi, kitach kabisa en tokset neo amun membaekyok. Tam korwoi en olin kobwa oli ketoreti en boisiet neo mising. Ko kirokse kaniset ko kinamech eun en oret nemie mising. So these people tugul ko most of them ko our members. That is why kasib keit Wesali, sikekiborun boiboiyet neo mising. Tam kekere ak buch en television. Yaani kakenamak ra kele. Kongoi mising kabisa. So nibuch ane ak atienindet. Kiratien tienwogik kole kole. Kionde YouTube. Kiakurenke Amos 08. 08. Amos 08. Inyoru tienwogik kyuk en yonito kabisa. Kongoi mising. Ak atinye nebo uchumi kora. Nemwoe kole kouit kasit uchumi ni koboru kele kakoit Kamuktaindet. Kole siling ata rombo en oling'wong. Inoe kityo kile koik kali ko korik Jeiso. Amun kimwa kitabutab Mathayo 24 kole yo oker rubosiek chemobeku. Kole ami kurgotik. So mi kurgotik sikenoe. Yeah. So nibuch ine kongoi kamoche sataji nebo pastor amun kamwa sasa kokere kakonyo. So representen komwa ng'olyon akine. Nebo pastor ko inyi nguno? Nguno nai, nebo pastor, I'm assistant pastor. So kwa niaba nebo pastor, ne at the same time ko our district leader kora. Ko ine ne mama kakoit ireu. Okay. So nebo ko kongoi neo mising. Protocol inye. Protocol observe. Kikurenon Beatrice Kilel. Ane bo pastor. Amune pastor? Baibai pastor, matinye ng'al. Baibai kabisa. Ingen Mercy ni? Angen Mercy. Mercy ko lakwenyon nekiboiboenchini. Kap Evans. Ak family nenywan. Kiboiboi amun kimi tugul kaniset. Biik cheikilekei kora en ng'olyotab Jehova. Victor, come sit here. Come sit here. Come sit here. Hello, come sit. Yeah. Hi. Do you understand English? Yeah, I understand English. Oh. So what's your name? My name is Victor, and I'm almost 12 years old. Almost. Yeah, so I'm 11. Yeah, me, I'm almost 15 years old. 15? Yes. Lie. That is a lie, I know that. All right. Yeah. I play football a lot, but we forgot our football at home, so we can't play football here. So mommy should buy you another one here in Kenya. Yeah. Yes, so you can play. You want to be a professional footballer? I'm still thinking when I want to go be a goalkeeper or a footballer. So you like Chelsea, Arsenal or Manchester? Manchester and City. Oh. City. Manchester City. Manchester City. Thank you God you didn't say Man U. I was once, but I'm not anymore. What can you tell this gentleman? I'm an Arsenal fan. Arsenal? Yes. My brother too, I think. Arsenal, yeah. Arsenal too. What about mom? I don't know. She doesn't look football a lot, so I don't know. Nah. Ask her. So you understand German? Yeah, I understand German. In Germany, we speak a lot of German, but in English class, we speak only English because it's just English class. What about Kalenjin? I don't know about that. Chamgei? What is chamgei? You know chamgei, yani hi? In Kalenjin. Chamgei. Say chamgei. Chamgei. Mising. Chamgei tugul. Chamgei tugul. You are doing good. Yeah. Mommy should teach you, right? Yeah, but she don't have many time, so okay. She's always cooking. She loves cooking. She does that a lot, so. But do you know how to cook? Yeah, bread with eggs. And some noodles, and I think that's it. Okay. Which grade are you? In seventh grade. Grade 7. class 7-2. Oh, in Germany. Okay. My school's name is Mildred Hannah School. Do you know any song in German? Yes. Musik, gerne Fußball spielen, mein Leben ist okay. In der Band mit meinem Bruder, bei Stars wie Mbappé, bin schneller als der Wind. Sag, wer soll mich kriegen? Ruf doch mal Ronaldo an, ich brauche seine 7. Wow. Nice. Thank you. So you are the firstborn? Yeah. How is it to be a firstborn? Not good. Not good? Why? Everything, when I'm outside and my brother does something wrong in the house, I'm getting the blame on it. Oh. I didn't do anything. But you are the firstborn. You need to take care of that. When I'm outside, they're in. Yeah. When I'm in, they're outside. When they do outside something wrong, I get the blame. But you are the elder one. Yeah, I know. Yes, you have to be responsible, man. They're almost outside every day. Yeah. I'm sometimes outside, but they're always outside. I'm always getting the blame. So I can't. All right. So, what about Kiswahili? I can understand Swahili, but I can't speak English. Swahili. Oh, Swahili. So, habari yako? I forgot that. Mzuri. Yeah, mzuri. Mzuri sana. Unaitwa nani? Victor. Ah, so you understand a little. Okay, thank you, Victor. So, where is your brother? Should I get him? Yes. Waityem kabisa. Yeah, najaribu. Yeah. So, ngomi yu sasa ko communication barrier. Yeah, it's a lot. English. Yeah, oh, nemangen English ko tinye tabu. Lakini yon makase kou lagok chu mengechen nguni ko nyokochesoni tugul. Ko yon makas kochute ak koborchi kit nekamwochin. Yeah, for hii tu ya kusema mimic. Kisikyini kaa oli anan kisikyin? Kiasichini kaa Victor. Koming'in. Koming'in, lakini ko kiasiche en Nairobi. Amun kikimi Nairobi by that time. Ak itya kibur en Nairobi for long. So makibwan kaa, nda kor kebwan kaa ko to kikonai Kipsigis. Yeah, to kikonai kidogo kidogo. Ak itya the second born ko katakomi kaa koyo. Ko kiasikyini noton kora Nairobi. Kingobore the 4 months, kinam kebe Germany. And the young one netakomi yon nekibore Aaron, ko kiasikyini any koroni. Yes. Korom kwo chito Germany? Korom. Kit netai ne challenge ko the language. Nyolu inetkei chito at least ing'alal iarorukei akot. Amun biik eleo en Germany kong'olole Kijerumani. Mang'olole English. Even also chon ingen English komomoche kong'alal English amun ite kole nyolu kongen chitugul Kijerumani. Yes, come on. Du musst nicht, guck mal, stehen wir zusammen. Yeah. So, yeah, this is the younger one. Oh, Aaron. Yeah, Aaron. Yes, he's called Aaron. Kase akine English? Kase English, lakini tomo kong'alal English. Lakini Kijerumani kong'olole any kabisa. Ng'olole ine kou Kipsigis Kijerumani. Amun kietunen yundon, kikisikyin yundon. Ako wendi daycare ele mi lagok alak is. Kong'olole Kijerumani. Yeah. Come, Manuel. Here now is the second born. Oh, Manuel. Yeah, simama. How are you, Manuel? Fine. Oh, so you understand English too? Yes. Yes. Which class are you? 4. 4. So nekimakonai Kiswahili kidogo ak koutyen ko ki Victor. Noni ine ko kimakouit Kiswahili amun kingoit yun kokaet koetyi Kijerumani. Lakini kidogo kidogo anaelewa. Club en Kijerumani ko ke-encourageni ngeker lakwet neming'in nekakonam kotindo talent, keibu lakwanoton en talent, kerkei ko nebo music, kerkei ko nebo art, anything nedilenengei ak talents chebo lagok. Kinome kesib keibu koming'in kou noni. Ak ketrainen kotatun ngoite class 7, class 8, ko kokoik perfect en ng'alekab kit nekotokyingei, the talent netindo lakwet. All right. So he's playing football. Also he's playing football. Which number? Number 6. Number 1. Goalkeeper. He's a goalkeeper. Keeper. Yes. Yeah. All right. Sawa. So huyu ndio Arsenal, eh? You're an Arsenal fan? Manchester United. Manchester United. Oh, Man U. Ah, okay. Give me one player name Manchester United. Not the old one. Yeah, let him. Rashford. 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 Yeah. All right. You know Gundogan? Gundogan. You know Gundogan? Yeah, I know him. You know Mesut Ozil? No. You know Toni Kroos? Yeah. Yeah. Thank you. Yeah, sawa, sawa. You can go and play now. Toka sasa huko. Thank you. Manuel. Geht ihr jetzt mit Victor? Aaron, come. Gehst du mit Victor? Yeah. Sawa, sawa. Karibu. Asante. Chemoget. Shughuli, shughuli, yeah. Yeah. Yes. Nga katomo awechak iche sikelach green. Mami ng'ala. Sawa, sawa. Mr. Rono. Ko inye? Yeah, ane. Anan hata huelewi Kali? Naelewa. Abo maut, abo kutit. Yeah. Okay. So challenge kenet kutit, mong'ololi kutit sometimes. King'olole echek most of the time. And unajua watoto wanaenda shule. Yeah. Uko shule the whole day, they are instructed in German. Ko ngunon, ko most of, ako play ak other kids in German. Ko ngunon ko more powerful. Ko ngunon ko overpower ni nenyon en gaa. So, ng'o nekiwe, kindo en okwek, ki ng'o nekimute ng'o? Kiamuti. Kiasip awe korok. Ak aboker emet, aker ale maya, alenchi any obwa. So, kiwendi ko sukul? Kiawendi ko sukul. Kiawendi PhD. Kiawe ng'alekab biology, malaria. Awe abasoman en yoto. Yeah. So, ko in this ki package nekibo scholarship ini ko kiboto family. If you have a family, and you can go ak for your family. Amut anyun family. They facilitated everything. Yeah. Len kiakataren kityo air ticket. Yeah. Otherwise documents chombo visa, ko ki facilitated in the scholarship. Yeah. Sawa, sawa. So, ilechini nee chito neu Captain ak Kipsot? Akobo masomo, ala akobo kemanda sang anan kitekeset en Kenya? Yoche nguno otinye diaspora. Kimoche ko inclusive. Okere kora Kenyans tienik chemi bitonin ak kovisiteni. Asibit ko feelen the goodness ini ko amu mtandao, kekere tukuk cheyoe en Kenya. Lakini ndo kotestoi kora diaspora program, ole maybe between April and May kebendi emet fulani. Abo oker life nebo tienik en yoton, challenges chebune. Ko ndobwone akoi Berlin, kenyo kehosteno, mami ng'ala. Any oliponi hoteli, moliponi. So amun o journalist ako everything ko ale ko easier for you to get visa, ma kit ne problem. Ak obwan olin ak kityo obwan onyoru biikab kutit kora. Yeah. So, nowadays, song ko Australia, Australia, Australia. Bendi biik Germany? Ko bendi biik Germany. The thing in Australia sikai ko bendi biik ko English. Yeah, transition ko easier. Iwendi ak i-catch up easier, easily. Germany kityo ko the problem ko language. Yeah. So chito nemotindoi effort, nemotindoi kimnotet kosoman German ak kokuiyo ak kotya konai, ko noton ne drawback. Otherwise nde chito ne chepchep, nemuche konetke Kijerumani hata kama kwa YouTube, ak tun koba ko class koyai kityo exams, ak konyor certificate. Koto kararan. Yes. So kale inendet kitaken 8 months konai German. Anginye? Aya, ingele levels. Kikipchei into level A, komosta agenge, 1 and 2, B, 1 and 2, ak C, 1, 2. C any ko nebo koronoto, yon kai C. Ko basic, non 1 to 6 months to 8 months, ko basic. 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 Tom ine inyoru ne communication. B any ko katakabany isomanen. Iboisien iwe class. Yeah. So imi grade ata inyendet, C anan B? Ami B, B2. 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 Inendet any ko kikoit C, amun kimoche kosomanen en class. Ko kiborchingei. Kilen nee my love eng Germany? Meine Liebe. Meine Liebe. So ameche imwochi your ne Liebe ng'olyo, kong'et akine ne Liebe komwaun ng'olyo. Alenchini kityok, ikilgei en your vision. Kama ni kuimba, kama ni kusoma, kama ni kutunza familia, iborchigei itestai kounondo. There is no problem at the moment. Ngunon kokoit 99%. Aleni testai kounon, mati ichoriren. Yeah, because you are already in the right way, right move. Yeah. Your ne Liebe? Yeah. Okay, so amwachini kongoi kora amun Kitononwon en kasarta kora, yon itinye, imi ng'alekab sukul ak itinye familia is also challenging. So ko kitoreton en nafas nekimomuche aker familia tugul en that time, ko kitoreton kora kokere lakok. Yon ami sukul kotoreton kora ndo yon kilelen kakisor lakok en sukul ko ine kora netoreton komutwan. So kimotivetenon kora amun ine ko kikosoman daktari nguni. Ko kikokikoike time kele okay, soman koron yeityon anam akane. So amun kingokakoit koik daktari, alenchi amoche anam any akane. Kokaswon ak kosupportenon, ako supportenon akoi nguni. So amwachini kongoi amun tindoi good heart, ako chito ne understanding, chito ne supporteni chitugul, masupportenon aneke kityo. Supporteni anybody nemoche support. Alenchini testai muguleldo nemie, koberurin Kiptayat, siketestai kibur kora en kibagenge. Yeah. Ako kit age notesyi amun kakobwotwon. Inendet ko kisupportenon ayoe masters. Ki mama mboga kingomi kaa. Ki ingen mi ale en yu ko kimi che ki mama mboga tugul en Kapkisosyi. Ko kinomi yun, koyokwon bamba 20. So ande simoit sikor abirchi. Ko anan akor abirchi kora kolion ak kaibirwon itar chukan kora mara katebirchini choronokuk alak. Ak tuguk tugul chebo ko kokisupportenon koyokwon. Ngobore any katar masters any konyo anyun kojoindenon. Any nyokefacilitaten any ng'alekab kebe bitonin. Yeah. So mi kaa for how long now? Akoi 24th of August. Ngele 4 weeks, yeah. Yes. Amun sukul keyote en 28. Yeah. Ngunon chup sukulinik chu tugul ngunon kijanaek chukan ak inendet. Yeah. Keyote sukulinik. So isomonchini nee inyendet? Asomonchini ng'alekab education. Aspecializeni lagok chemengechen chemi kong'eten kokanam kochut daycare akoi kotai koit class 8. Asomoni ele uu lakwet koming'in. Ngot kotindoi problem lakwet koming'in, konyolu asir baruet asirchi sikindet, anan kotomo ot asir baruet akure sigik korok. Ak nyokeng'alal tuan alenchi lakwani kouni ak kouni ak kouni. So ko yon kamwochi kounon, konyolu komwowon kit neu lakwet en gaa. Ngot kekere kele lakwet ko mara kotindoi problem en ng'alekab mara ng'alalet, konyolu asir baruet ne alenchini nyolu kwo takitari. Ko yon kakoit takitari, koker takitari ngot ko true kit nekasir, keyochi therapy lakwanoto. Yeah. So ang'alal, yeah, laininyun nondo. Kiitar PhD? Kiatar PhD. Koiyeku professor? Yon ndo kami university ngunon atesetai, kitun kiami Pwani. Pwani kitaonetishe. Lakini because of family, ko kikaweke yu. Kotam yon kebur en university ko yoton lekonin iku professor. Yon ketestai iboisien ng'omnotet. Ak isiris nini, ipublishen nini. Ak isupporten lagok alak cheyoe masters ak PhD, koyai projects. Koyait, ye iwe accumulate some points in your CV, kot koit any kekonin iku assistant professor and then later on kepromotenin iku professor. Ko amun nguni ko ki inomi ngo aboisien industry. Ko industry ngunon ko motindoi power kokonin iku professor. Lakini iboisien kityo netindoi doctorate, yeah. Yes. Sawa, kongoi. Oh, sawa. Sawa, sawa. Angen ale kaocher biik chechang. Yeah. Yeah. At least. Yes. Yeah. Yeah. Nan amwa kongoi kora en nafasit nekanyoru. Amwachini Jehova kongoi amun kakoyai kora betuni kosulda. Ko kit ne amwoe kabisa, ko family ni ko kikoik a blessing en community kora. Kingoba emoni bo Germany, ko maba kosisyo kora. Ibwote kaa ine. Ibwote kaa kabisa. Ako icheket kora kotam ngobwa, komo biik kora chekilelen kele kosisikei. Nyokoite kou sukulishek ak kong'ololchi kora lakok. So ko kikemwoe kongoi kora. Angoberurok Jehova, ak kotakoyoiwok chemiachen. Kongoi. Ketupche, oh, nguno. Namba first born? First born. Iyamune? Achamegei. Anthony. Anthony Rono. Une sobetab Evans? Kararan any. Kong'eten konam ine koming'in akoi nguni konyone ine ko komie ako chito nemie. Imoche iwe Germany? Amae bandab Germany. Amae bandab Germany. Amae emoni, takiba kesoita. Okay. Meche inetkei Germany mapema. Unoto. Okay. Kongoi mising. Bomori. Bomori. Kararan. Kongoi Bomori, kele ng'o kainet o Bomori? Kikuron Joshua arap Kosgei. Ingen bichu? Angen bichu. Lagokyuk chu. Lagokab Jehova, oikun che ng'omen. Somuch oterter ng'weny. Chang tuguk chemi emoni. Ako chang tuguk chewise biik. Ako chang tuguk chebore biik. Ko ong'omekitun. Simuch ichilil en kong'ung. Ikere chichi, mateche chito kot neu ni buch. Anan tot kotech ole? Mateche is. Teche ng'omnotet is. Ak tuguk chemi. Ko kongoi. Ngoberurok Jehova lagochu. Somuch obarte kit nemie. Ko chekitupche, kainenyun kekuron Joshua Arap Kosgei. Ko kongoi. Kongoi Bomore. Sikoberurok Jehova. Koberurok Kiptayat. Ngiberuren ak inye. Chito nekanam Jeiso komabete. Kongoi. 102 years. 102. Kikoleon biik, anyorwen ak kole makai me koroi. Ale ame iyomoni. Meme kabisa. Tokotesun Mungu kenyisiek chechang. Sawa. Nekichame kokwet, oh, kokwet. Chitab kutit, chitab Kalenjin. So, kongoi Mercy Rono. Yes. Asante. Asante kwa kutukaribisha. Karibuni sana. Okay, kakekas a brief story nebo neng'ung'et kele ngoker chito kot yumi akokas Germany, akokas kole kialdai ngwek, komatuitos ak story chu. Yeah, matuitos amun ele ibwote biik, kobwote kolelen mara chito nesekeni ngwek, komaite tun koyai kit neo. Unaona, kikoker biik kole chito nesekeni ngwek ko mara komuch kityo kotech kot kidogo anan koyai maendeleo kidogo tu. Lakini yon tinye chito kit nemokyingei en life, komukokse kerkei ot ndebu kot barabara. Ma lazima itinye kasit neo siyai tukuk cheechen anan tukuk chekororon. You can do small business, ak iborchikei kotiyai tukuk cheechen. Ngot kameche rani Kipsot awo Germany, makat ayai nee ak nee? Kit netai, konyolu itinye maket ine ne maket. Ngemi maket non ilelen buch amoche awo, ako meyoe kiy. So yon itinye maket imoche iwe Germany, konyolu inyoru koron information ile une olimbo Germany. Nee tukuk chekemoche asikobit alanda. Ko yon kenyoru information chebo tukuk chekimoche silande, inome iborchikei tukuchoton. Kot kemwa kele language inetkei language, iyome inai ile language ini amuche ayaen ano. Ako tos siling ata language ini, ako nyolu ayai for how long, asiamuch ang'alal ak biik alak. So kochang ele kimuche keyaen language, mi nemi Nairobi nekebore Goethe Institute, neimuche iaplaen chito, imuch iyai ot online, ma lazima iwe akoi Nairobi siyai ng'alekab Kijerumani. Iaplaeni en online, ilipan en online, ak iyai classes en online. Akot ndiyoe kasit during the day, komi classes chebo evening cheimuche ijoinen kora ak inetkei Kijerumani kotatun iyai exams. Yes. Ngiker kou Australia, kobendi biik amu lazima iwe through school. Yes. Tos awe kityo kama job? Yeah, utaweza enda. Germany. Utaweza enda. Kwa sababu imuch inyoru, yon kainai Kijerumani, ako imuch kemoche chito ne nakuren chito ne tononjin hotel fulani. Ngele kisoman kityo kidogo. Ma non ilelen kisoman zaidi inai ng'alekab hoteli anan ng'alekab kit nekiyoe en hoteli. So imuch iaplaen, kot koker bichoton kit nekiriyai kong'eten taunet, ak koker kole ing'olole language, komuche kotekenin. Ako ele imuche komutin bichoton, iaploeni kasit noton en online is, ak korespondeni bichoton en online. Ngot imuch iyoki documents chekuket, kosomoni bichoton kora, ak koyokun kowekun. So kotom ing'et en Kenya, ko kakosoman ak koyoun interview, itemiten Kenya. So ak kokonin ot contract itemiten Kenya. Isoineni ngunon, ak itya iyokyi, koker kole kenyoru contract, ak komwoun any kot iliponchinikei inyendet ndegeit, anan imuche kolipanun situn yebeyai kasi, kotilenen pole pole. Yes, so ma lazima ile lazima iliponi ndegeit kokenemu rabinikuk. Yeah, omuche ong'alal ak okuyekei. Yes. Qualification netai ko kenai ko inai Kijerumani. Amu memuche mami communication, mami chi nemuche ing'ololchi English yo meng'olole Kijerumani. Amun yun ko kichunchun, ndiker yu kokerkok yu, iker yu kokerkok yu. So ot inai ortinwek ole ibune, ak inai train neibune koron, amu mi underground train, ako mi tram chenwoken, cheu train kora. So, ako bendi opposite sides. Ko kot komengen ole iwendi, nyosin iwendi the same place ak iwekyinikei kobwa kora. So, ko ndimache iteb ile amache awo stage fulani, ako mengen, ot ing'ololchi chito en English komaikuitos ako metoretoksei kora. So nyolu ingen Kijerumani si nditebe kokuiyen kole kewendi ano, komuche any kotoret. Yes, komuche kotoret. Yes. Germany compared to any other Europe country, mi ne racism? Kitakomi racism kinokose. Lakini ele kimiten Berlin ko kikoik international. We have a lot of people chemong'unen Asia, chemong'unen, yani all parts of the countries. Yes, foreigners chechang. So komami racism at all, at all, at all. Hata kwa kazi, wapi, anywhere you go, komami racism. Nda kimi koto kikeweke. Amu makonye chis. So with time, ieku citizen nebo oloton? Iiku citizen yon kaitar 8 years, imuche i-apply. Akotienengei kora kot imoche ile mamoche a-apply, amoche kityo aworkeni en yoton lakini amaek citizen nebo emenyun, komami chi nefosenin. So it is your choice, ichusen ile amoche a-applyen aek citizen nebo yoton. So i citizen nguni? Tomo a-applyen. Tomo a-applyen. Ki en ane ko kikale aborchikei korok kotai ko sure en ng'alekab professional en my study. Si ndi-applyeni at least you have what to do. Nini? Dual citizenship? Matom koyan nguni. Lakini that is what they are discussing at the moment. Discussing en nguni. So ngieku citizen, unaacha ya Kenya. Lakini nguni kotesetai kong'ololen, amun kikoik kit nekiko-affecten biik chechang. Anan ilelen katamoche sawek gaa, lakini ko ka-apply atebi yuno. Ako mara sait age ilelen, katamoche yon kawe ng'alekab, kikuren nee, rent, ng'alekab keimach is keyai kasit mara beyositu, ikose teweke gaa chito, retirement. Ikose teweke gaa, koto kike-apply ile itebi yun, ko sait age ko culture nenywan ko makoter kidogo. Makoter culture nenywan. Makerkei ak nebo gaa is. Okay. Yeah. Sai Kenya ke-experience mass exodus nebo biik keba emotinwekab sang. So atebe, anybody nanyoru nemi bitonin achame ateben alenchini, does it mean kemanda ko kakieku successful en sobet? Tiengei kele kan imande ko kebeyai nee. Amun mi biik che anan koba, koba koburyo kityo, anan koba ngele wasichana, koba kocheng wazungu wababa. Koba kobur kidogo, ko mara kosirto boyondonoto, kong'et in, kinam nguno mara koto kimoitun, amun chumbek komebwat ile itunin yon kakochamin kotunin saa hiyo hiyo. You can still stay with him even 20 years, as girlfriend and boyfriend. So kot ko makitunin, ko kotatun iweksei gaa kora. Kometinye baronok, mara iku successful amun iweksei gaa buch kora. Amun kiniwe yun ibetiengei mzungu. Amun ibwote biik chechang kole wazungu wako na pesa, so nikienda huko nitapata do. Hakuna kitu kaa hiyo. Unaenda huko lazima ung'ang'ane mpaka upate kazi yako yenye umetumia pepa zako. Sasa utakuwa sasa qualified, ak inam sa inyoru any rabinikuk ak iiku successful in life. Lakini yon kewe kityo kobetiengei chito age, ko anytime nekang'et kiyoton iweksei gaa buch kora. Ako mami kiy nekiyai nekikotok kele at least we umeenda na umetoka na ng'ambo. Yes. Akere challenge nebo biik chemi sang. Yes. Ko yani koyai investment en Kenya. Yes. Ako memi chito around. Yeah. Tos biik cheu cho ilechini koyai nee ndio projects nyumbani iendelee. Iendelee. Kit nekikinam netai, ko kikicheng biik outsiders, konyokotekwech koi. Makinam biik che relatives amun sometimes kolelen chito, "Inoni ko my brother. Even nikitumia hawezi nikasirikia sana." Yeah, komatyechan kiy. Iker, ko kikinam ngunon biik che fundisiek cheterter, chebunu alak Nairobi, chebunu alak ano, ak kecheng kityo one person nemonekit kora en yu, nemanageni bichoton. Ne ngeyai kiy nekatestai kemoche video keker kele katestai nee. Keyai kiy neka, ngot komi kiy age tugul nekatestai en that day, kemoche keker video. Sait age kemoche keker bichoton kotestai en tuguchoton. Ak kit age ko tuguk materials nini ya kununua. Ko kikiale ine direct en ele kinyorune, ele kingen kele the source ko ano. So makikoi chito rabinik kele Oliponi okwek direct. Kiliponi direct from there. Ak kor kityo kelenchi cheng'wech transport neibe tukuchu akoi kaa. Ko kiyaen noton any koik easy, yani mami tukun chekabun kwenet ireyu. Ak trust nami kora, nyolu itinye trust en chito, akot matin ine kwamin nebo outside, ko maamin zaidi amun makonye. Mau chitab kaa, amin nebo kaa zaidi. Osirchinigei contract. Exactly. Ara eng chito neotupche. Mami makoi. Ak kong'et chito nebo outside, iribe kora. Mi biik, ingen anan komi biik chelelen kokochi pundiot kasi. Iker, le imoche iit nusu tong kila nekaboisien kotor iker ile kobek. Iker? Yani imoche iker ile kaboisien siling ata kotor kobek. Ko ki sait age kimuche kiassumen kele, ko raini we chukua hiyo 500. Lakini si payment ya ati amefanya kazi. Hapana, ikochini ine kityo kinai ile kityo amun koyai nemie ndio hiyo pesa yako. Yeah, hiyo si ya ati nimekulipa hii, hapana. Kochome chichoton ak kotrustenin, ak koyaun kasit perfect. Yani komami kiy nekakichorin. So, tos kemwa kele kikulacho kinguoni. Yeah, exactly. Exactly. So kikiyai kit neu non, kikitrusten bichoton ak kotrustenech. Ama ki tukuchon iite kabisa, okot biik chebo kaa yu ko kiikuyech ine. Kikinai ine kele ngot kele mamaket kasini ko makoi. Ile your brother anan brother in law tononchin kasini. Ko me ite kasarta neomuche ochunchun ye. Ako mayookse kasit. So kikinam biikab outside ak keyai ng'alekab payment kemi oli. So, ngong'omekitu is bichu mi sang kora. Yani simastopen development. Yeah, exactly. Manyolu kele yon kakiamin, anan yon kakwamin chito neotupche kotar ine rabinik, iyesie ako koik mwisho yoto. Alenchini imuche icheng biik chebo outside, ak itya kotoretin bichoton koyoun project. Ako kiy age tugul ko nyolu keyoun video, nyolu kebirun picha. Video, picha, ak ikolen that person komite compound. Amun ingen chito compound kit nekiu. So kot kobirun komite compound, ikere the structure anan kit netesetai, kotoku. Ko ele inoen any ile tesetai kasit. Lakini kot ibur for some months ak ibwote ilen amebirwon simoit iker ile tesetai nee, video call, komenoe tun itu after 2 years, ko mara kikibirun pichait nebo kokwet ak kelen this is your house, tun kaitu kotakotirito ile kinyolu ketekyi ko mami kot. Ang challenges chebo, ingen biik chemi sang kora, ngokerok biik kolen otinye rabinik kabisa. Simu list amekuandikia jirani sijui no tupche. How do you overcome these challenges? Sait age yon itinye kit neiyoe, ko sait age ileni bichoton metinye. Ako makele kemetinye amu metinye, ma sait age itinye, lakini mi kit neimoche itar korok. Ilenchini tononwo. Mara tononwo ngobek arawet ko kanyoru. Akoni. Ako melelen kor ikoini kora chekata, anan koteb chito kole amoche 30,000, anan amoche 50,000, anan somesanwon lakwet nemi kole. Ako itinye projects, itinye plans chekuk, itinye family, ako nyolu ikerte family, unaona? So ileni chito, amuche atoretin akoi kiasi fulani. So the rest imuche inyoru toretet en somewhere else. So biik alak alenchini, yon kasomin, maya ketoret chito, lakini toret ak ikerekei kora. Asimeku chito nekenyoru kasi, ikoite tugul kora. Amun tun kewe kaa, korarechin bichoto kora. Kole kiwo bitonin koro kim nee, ak kikoikoi. Si kwa afadhali. Iker, konyokorarechin, ako ichek chekikoini tukuchoto. Iker, kowekyikei korarechin. So nyolu ipangan, ibalansen ile, okay, atoretitoi ano, atoretitoi ano kei. Yani matimete bichoto kora zaidi, toret inye, lakini nyolu ikere ile imuche itoretite ano. Yes. Kamwa ng'alekab biik chebendi Australia. Rani ilechi chito kokochi second thought Germany? Yes, amuche akochi. Akochini amun ndimi Germany ak ndi compare Germany ak ng'alekab Australia, tom ine awe Australia. Lakini en ane I prefer going to Germany amun lipanet en yuno ak ng'alekab kasisiek ko easy yon keit yundon inyoru kasit immediately. Ako kasit neinyoru keliponin kora kotiengei hours chekeworken chito. Ako payment komebwat ile kipenin less money kou ndo mongen ine ale liponi ata in Australia, lakini en yun keliponin rabinik cheyome iyaen kasit en yun ak isaven something neimuche iboisien en kaa yu. Challenge kityo ko non kobo kityo kechaman kinetkei language, lakini ndo yon keinyoru language, bas, ko i free itiriren. Ako yon kechun komakele iite yun imuche iyai kasi kidogo ak inam itestai en ng'alekab somanet. Kerkei ko kiketar form 4, you can still continue with the study imiten en Germany. Yes. Okay. Yeah. So angen ale Kokoberurok Kamuktaindet akoi ile omi nguni. Iman. Tos nee kit agenge neokere, yani omoche oyochi community anan koyochi community apart from your development as a family? Exactly. En kokwoni ko kitinye challenge nebo beek. So kin kokanyo my husband netai ko kikinyo kireu beek chemiten en Saint Ameto, Kapkesesio Secondary chekikibal. Ko ki biik eleo en ireyu ko kingelenchi ongeal paipunik kireun beek ko kimomoche chi. Ako yani kimokokere ko kit nemukokse. Ko kinginam ko kikinam kiolchi bichoton paipusiek amun kikimoche kichutun bechoton ak echek. Ko biik chekimenye Meto oli ko kilelen mamuche aal paiput. Keeku echek chekakiolchi paiput. Kingo kakial paipusiek choton mpaka ireyu, konyokonam any kochar bechoton. Kole nochut any, kwal any paipunik oeng, kwal ake agenge, kwal ake oeng, kwal ake agenge. So kingo kakoker bichoton kole kawoken, koboiboikitu amun nguni ngiyot bechoton kotoche kokwoni tukul ireyu. Yu tukul mpaka lekem yu. So ko kienda akoi kilelen sikelenchi sikokonech rabinik amun kakiliponchi, amun ki a lot of monies. Paipinik kong'eten tukosiek olin akoi lekem oli kochang nia. Ko tun besio kekere kora kele uon matot ko biik cheimuchegei anan inyoru biik en society che mara maimuche kotiengei mara tinye lagok en sukul, mara biik chetakwaselenis kora. Keker kele nan kebakach kityok amun kotoretok kakonyor beek. Ko yon kanyor biik beek komuche kotemis ak kotem ot kabungui kidogo. Komakeitoret community. Uon ko noton nengenech biik akobo noton. Kaurenon nombo beek. Sawa sawa. Bichu kora chekakobwa ingen kurainik chu is. Yes. Kibwati eku uingie siasa kidogo baadaye. Okay, ki en taunet ko ki my husband kochome siasa. Ko ki en ane ko kitolen, "Hii, mamach siasa ichu." Anan koarorwon kila kitu nekatesta Raila we, Arap Ruto, nyolu kolyan. Ko kialen hapana, mamach tukuchu. Tun any kokainam siasa nikobo oino. Hii, ko kiane nekiamiten laptop sana sana. Asere aleni biik, sisi tunawatch from Berlin, Ruto mbele, nini, nini, unaona? So, ko kinaitu kaa ino, ko ndang'ololchi biik en ireyu akobo sobet anan anything nekimuche keyai en society, ko baibai biik naa kole, "Eh, next time any kisom MCA." Ale, tomo ait yono. So biik en ireyu ko expecteni kesom ng'echeret. Yeah, they have high expectation. Ribe ne moche ne uon, anan ine kolelen, "Eh, kotos amoche kimi kibagenge." Amun yani kere ele u boisionik ak ng'alalet is, amun biik eleo kokurech kebe sukul keng'ololchi lakok, keng'olole en kanisa, komi tuyosiek kidogo kidogo kotochech. Ak komoche ine kokas ng'alalenyon. Sasa kotilen wany alelen nee. So ndile ra ng'weny. Okot ndalelen ra ng'weny yun ko otoin kokakiitu kaa ireyu ii. Ko kimi chebo Sunday chekikanyokotochech. Ko makilion manager Chesgei ko kinamen ano. Ko maarorwon kole, kora kole biik, som ng'echeret. Som ng'echeret, som ng'echeret. Mati, ibwataten kiyo. Next time iweksei inyo isom. Manager. Yeah. Iko sawa sana. Ko manager inon ot ko kibunu ole. It's a long story. King'et in, ki en kaa olino ko kimi tuyet nekitam kotinye chepyosok is nombo Saberia. Tun kong'et mama nenyun, ko kolenchon nyolu irip kaa, awendi tuyet camp chombo chepyosok. Ko atinye my brothers cheechen en ane, ak atinye sisters chemengechen en ane. Ko kingo kalenchon rip kaa, koik ane any neyoe kasit, amenejeni area. Ako kiaming'in as mele kiao. Yani kaaiku ne kaaiku kamenejen my brothers cheechen ak sistaek kyuk. Ko kialen ake subui, nyolu iket tuka koba, iyaken tuka, ak iket tuka koba ainet, inye iwe mbar, inye ilianen, apanganchi kasisiek. Ko ki kot koitu mama, ko kokeyai kila kitu, uu nikimi mama kaa. Amun baba nenyun ko kiabet ami class 6. Kokas chitab kokwet amun kikoson kila asubuhi. Kimong'u asubuhi bi yon kaketar breakfast. Ale ngunon my brother nekibore Henry, inye iyotu tuka, amatisip iketu any. Amache irip tuka kotor koit saa 7. Manager. Yeah. So kingo kakokas chitab kokwet kounon, ko ki kila asubuhi kole, "Hello manager." Eng'otwa. "Hello manager, sasa." Ko kikatan kila asubuhi kounon. Komakakas kokwet netai inye neo komosi. Karon kokase nebo yo kora. Kosiptokei kotatun kekurenon manager. Kekurenon manager any en kokwet any. Akwai manager mpaka nguni. So ko Chesgei kora, ko in, kiasichegei anegei. Tam kelelen yon kakisichin is, ko anan kesichin en sipitali, anan kesichin en gaa. ko mara sait age komi problems. Lakini ane komakonu problems. Kikisichon ine komami, kaitu kounoto. Yeah, kiaitu kounoto. Koek kainet noton ne real name? Yeah, ngunon en gaa olin ndawe gaa, ko manager nekurenon biikab kokwet, kurenon biik chesike, ak atinye kikurenon Cherobiko kora. So atinye kainutik chechang. Mami ID. Hiyo si haiko kwa ID. Hiyo tu ni ya crowd. Yes, manager Chesike. Yeah. So ibwat labda utakuwa MCA ama? Yeah, nyolu nguno. Tun kinyoru calling. Yes, yes. I will, ingen nyolu anyor kora ng'alalet nekararan ne imuche ityi biik, imuche ityi biik kabwatutik ak ityi kit nemokyingei biik. Amun imuch ing'alal buch lakini maite muguleldab chito konai kole we kweli utaweza kuwa leader. So nyolu itinye ng'alalanon korok ipractisen inai ile ano ele tinye biik problem. Kong'et rani. Yeah, aite. Kaing'ololchi. Anamen kanet. Yes. Okay. Sawa, sawa. Emotinwek chun bo sang chito nengekere kityo chumindet. Mtu ameona pesa. Kuna watu maskini huko? Huko hakuna watu maskini. Okay, nitaweza sema wako, hawako, kidogo kidogo tu. Lakini si maskini kama hii ya Kenya. Ile amun, ya ile maybe anakunywa pombe sana. Ile maybe, ya, ile tu ya kukunywa pombe sana. Lakini ndibare iker maskini noton komenye kot ne kararan neu nini. Ak ikuren maskini, ameityini ot ile maskini. Ko tajiri en oli. Tajiri en oli. Amun netai en yun ko yon metinye chito kasi anan yon kebet kasi, koliponi serikali kotatun inyoru kasi. Exactly. So nyo ibet kasi raini, irijistani en serikali ile kobet kasi. Ako chito nekabetin kasi konyolu kosir baruet kole kabetin kasi amune nee. Kalyan sikobetin kasi. Ko yon kakosir reason inoton, iibe reason inoton ikoite en serikali. Yon kekoite en serikali, kinam any keliponun rabinik, kotatun ilian, tatun inyoru kasi. Cheimuche ilipanen kot, cheimuche iam, cheimuche iyaen kila, kou inei yon koiyoe kasit kora. Yes. So huku hakuna mtu hana kazi? Hakuna. Hata kama huna kazi, you still have money. Unapata mshahara yako. Yes, unapata mshahara yako. And sukul, is it free? Free. Sukul ko free. Free en lagok chebo kong'eten nursery akoi class 8. Akot iwe secondary kora ko free. Tuguk cheimuche ilipan ko chebo food kityo. Kidogo kidogo en ng'alekab nursery. Lakini kong'eten 1, 2 akoi class 8 ko free food. Free en school, free, meliponi anything. Yeah, meliponi. Ot en ng'alekab college kora, komi college chemuche inyoru kasi at the same time, iwokeni ak iyoe kasi ak isomoni at the same time. Ako meliponi sukul any. You can pay the school. Yes. So, yeah. Sahi mi maandamano echek en Kenya amun cost of living. Exactly. Ni comparen in cost of living, ata sukariat en Kenyan money en olin? Sukaruk en yun ko nekit 1 euro 50 cent. Yeah, 1 euro 50 cent. Ko iniker ko almost 200 ine. Almost 200, 220 hapo. Kiloit. Exactly. Yeah, almost exactly. Lakini tiengei kora kele euros ngwo barak, koiku in, kochang, ngwo barak euro, kochang'itu rabinikab Kenya chenyolu ilipan en. So, oboisie euro? Kiboisien euros. Yeah. So nguni sahi komi barak euro. Ndibore iker ngunon, 1 shilling, anan kuren nusut agenge nebo koronin, ko 159 Kenya shillings nebo ireyu. Almost 160. 160, nusu nebo yuno ko 160 Kenya shillings. Ikere ile mi barak is. Nyolu iyum rabinik chechang chebo Kenya si inyoru euros. Ko ndinyoru euros kidogo en yun ak iibu kobwa Kenya, ko rabinik chechang. Yes. Rabinik chechang. Aya, itinye ng'olyo? Ng'ololchin this youth che tinye dreams ak ichek komanda sang. Sawa sawa, kit neamwochini youths che koson anan chekeron en inguni, alenchini mami kit neui. Kit neui ko yon keyai kouit. Kiy age tugul komukokse amun amwoe kotiengei ele kirobunu ele bo ane. Malen ale kiasoman ait university sabatestai asoman en yu. Kiatinye that self motivation. Matirip chito nebo kokwet ko encouragenin too much le siyai kiyoton. Drivenkei ko inyeken ak inai ile itokyinikei nee. Inai ile itokyinikei nee. Drivenkei ko inye ak iyankei kou kit neiu. Matikerkei ile le amun kikebut en form 4 anan kiibut en sukul, anan mekostoi en sukul ibwat ile moroisi ait amanda. Imuche imande kou kit neiu, utaweza toka ak ibenyoru kasit nekararan en yun. Ak tun kobore kotebenen biik, ko ngebore keker kele chichi kibarbar inoni, lakini komongen biik kole kitinye ung'ot nekimi oring'ung. So matikerkei chito ile iberber. Iyankei kou kit neiu, ak inai ile itokyinikei nee. Yes. How many years in marriage? Almost 15 years now. 15 years. Yes. So itinye experience enough. Yeah. Konech advice. Biik chekotiketau, chemeche kotoi, yeah, ak chechopchinkei, chemi courtship. Sikotestai marriage, ko yon koyankei ak your partner. Yon ikuitosi your partner ile une, nyolu inai koron ile chito neimuti anan chito nekoimutu ko une. Iyan inai ile weaknesses chebo chichoton ko une. Isupporteni komosta anon en your partner netinye weakness. Amatijajen your partner ngoyai kiy ne wrong. Matiker ile, "Oh, uo makosto, uo malionen." Hapana. Taken time ak ing'ololchi. Ak ndo yon mi kiy nekong'et nekosirkei, komatoborchi ot lakwok kole kosirkei. Ouny kotobur en kibagenge en meset ak ong'alal ak okoshine. Ak ndo yon mi chi nekayai makosa, iyan makosa yon kakilen keyai makosa, ak itya isom nyoetab kat. Matimwa ile amurenik ma ane nenyolu kosom nyoetab kat. Iming'inkei asikobosok maat. Amun yon meming'inkei, kotesokse kwendi barak nerekek. Ako ngotestai kwo barak nerekek, kobutokse the family. So iming'inikei murenik yon keyai makosa ak isom nyoetab kat chepyoseng'ung. Otherwise ko onaikei kityo ole une anom yon kanerech, une anom yon baibai. Amuche atoretito ano. Ya, matile boyondoni ko long'it kityo. Matoreti kiy. Ak kenetkei, ingen cham kelen makale komakingen kemwa ng'alek chebo I love you, yani to express ourselves. Yeah. So kinetkei ng'olyot kora nebo expression. Yeah, nebo expression. Nyolu imwa, ngot mi kiy nekakiyoun nekararan, appreciaten. Matilele it is your job. It is your job to do that. Hapana, hakuna job ya mtu. Ni ile tu wewe umejitakia ufanye hiyo, and then iker ile ke appreciaten your partner. Hata kidogo kidogo appreciate. Amun yon ke appreciaten imwochi kongoi, kotesetai koyoun any chemiachen. Lakini ndisisikei komonoe kole kwany kecham, kwany keboiboenchi, kwany kalya, ko karon komatesetai koyoun. Inam ile u makostoi chepyosani. U makostoi, moe kitakekurchi boisiek kong'ololchi. Lakini appreciaten hata kidogo kidogo. We u appreciate. Ot ngomwetun ngoroik ile kongoi mama. All right. Yes. So itinye platforms chemuch konyorunen biik? Yeah, atindoi YouTube channel nekikurenon Manager Chesikeis, kou yon kanamwa. Atindoi Facebook, kekurenon Mercy Rono. Mercy Rono. Yeah. So, Instagram komatinye, tomo ait yo. So Facebook and YouTube. Koinai TikTok, anan momi TikTok? TikTok ko mite. Mite lakini tomo ang'et, tomo ayat. Tomo achop. Busy kamwa iman kijana. Yeah. Abusy. Abusy amun awendi sukul, at the same time ayoe job, part time job. Ako ak families kora. Amun ndinam tukuk chekachang'a kora kome oldo age. Ako mamoche kome family, amamoche kome sukul, amamoche, yani, amache abalansen tugul at the same time. So content chemi YouTube ko ing'ololchini kityo biik? Ang'ololchini biik akobo ng'alekab job opportunities, kou yon kanamwa. Ele imuche inyorunde chito scholarship, imiten en Kenya, matin imi en Kenya, imuche i-apply scholarship ak inyoru. Sawa, sawa. Motivator kweli. Yeah. Yeah, asante. Yes. Kongoi. Maketinye ng'olyo. Makoi kele sikoite namba kora amun Ngocheng'in inye biik kityo eng Facebook actually. Yeah, text Facebook. Yeah, otextenan in Facebook. So ni Mercy Rono. Mercy Rono in Facebook. Ingen chang Mercy Rono, kinde pichait ne. Ak kiande pichait nenyu. So biik chon okere okere pichait ni. Yeah, onyoru. Mercy Rono. Yeah, ko en YouTube ko Manager Chesgei. Ako kiatien any kora tiendo agenge en mwimbaji. King'et kianyoru kityo challenge en ng'alekab recording yon imiten en Germany. Nyolu iwe studio, ko studio chebo yuno komakerkei ak ele kimoktoi ele kitiendoi en ireu. Wendito ano tiendo? Lelen, mami ne okerkei baba, mami ako mabitu. Ko sika atien tieno, ko kiaker ele kirabunu, ko kikotononwon Jehova. Ki yani iwe for 10 years, 10 years, ako karibin Jehova kotatun iweke. Ii namba ata inyendet? En gaa, a number 5. Number 5. Yes. So number 3, number 5. Yeah. Iko sawa sana. Yeah. All right, thank you. Yes, karibu sana. Iwishenun flight nemie iwendi. Ya, sawa. Asante sana. Abwati ale akoi yotok maketinye ng'olyo, kaketarate namna hiyo. Kongoi. Sawa, sawa. Eng nafas nekaikonech kora. Kongoi kabisa. Angen ale kaicher bororiet kora. Kacher. Lakini ameche tubotebi ak your husband ng'alekab siasa. Kacher kabisa. Kong'alal. Nan kona Kiptayat. Yon kana Jehova tai yon. Bas, sawa, sawa. Bye bye until next time in German. Ja, okay. So, vielen Dank. Also, vielen Dank, sehen wir uns nächstes Mal. Ich liebe euch alles und ich danke euch für mich. Das habt ihr mich richtig zugehört. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Bye bye. Vielen Dank. Mpaka next week. Yes. Dang, dang, dang. Ja. Dang, dang, dang.